Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík, 6 mac, 2024. War News TV torfóttun añí Hecem Rahaman. Hóbor o surhí. Dui tharákor uore Mog bagir moot Mongdot. Mog bagir babute sual juab. Gelde haliya aziya e dui dinor bútore Mog bagir becá-becí moot óiye buli Mongdottu hoiyé. Hás gorí ziyán Mongdu Cambari ze asé, héçe ze asé, dui tharákor uore Mog bagir moot óiye buli militeri saidottun sáf sáf zanaiyé. Cidda Fara, Mongni Fara, Zula Fara, héçe ze asé Mog bagir becá-becí bolbola homi giyé buli Ruáingar torfóttu hoiyé. Aró hoitó sailé Ruáingar átiyar dóijjore roi Ruáinga Solidarity Organization, RSO torfóttu yó becá-becí Mog bagir uore hámela gorér buli Ruáingar torfóttun Mongdottu hoiyé. Aró ze asé gelde haliya ze asé 14 zonor uore Mog bagi gereftar goijjé RSO ye. Endila gorí átiyar dóijjore Ruáingar dhái ókkole hókumotor modot loiyóre cúndor gorí aró ze asé lorái goillé Mog bagi honómikká zai nofaribó buli Mongdottu mori beggúne sáf sáf hoiyé. Aró átiyar dóijjore Ruáingar parti ókkole sairó dhákottún maille Mog bagi honómikká Mongdu háribar fot nái buli Ruáingar torfóttu sáf sáf boyan diyé. Militeri hókumote becá-becí saman ókkol aner, héndila aró Mongdur máze nevi jaáñs loiyóre terong gari ókkol aníbar héndila militeri program goijjé buli Mongdottu militeri saidottu hoiyé. Aziyar programor máze asé añárar Rohingya komiunitir uggúa maccáf. Íbattú aziya añí fusár goijjum de, Mongdur máze Mog bagiye Ruáingga koumor uore endila gorí zulum gorédde, ódor bara zulum gorédde, mani duniyare ki hoó foribó de, yíanor babute añárar uggúa maccáf loi añí sual juab goijjum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóile añí duniyare de nizor koumore yián buzáito saidde, duniyaittú de koumottú gom gorí buzá foribó de, kiyólla hoilé Mog bagi hoóde iín Arkanor mazé ze toledi foida óiye Arkanor zobinor mazé, e toledi tarár bafdadar plan policy óilde Arkanor zobinottú musolman furai felon, musolman e decor mazé táito nodon, musolman e zagar mazé táki nofaron, taráttu honó ekkán bolbola notákon, honó ekkán male doule foicá hori hala diyare kessú boni nofaron. Tará duniyaittú de keéngorí taráre furai feli faijjum. Yián Mogor dhoilla bodhoilla policy ókkol, murubbi ókkolor icára mutabek tará ehón átiyar dóri Arkanor mazé eén zulum ókkol gorédde. Arkanor maa boináin ókkol Mondur mazé, hás gorí Busidongor mazé, fottí zaga zaga elakar mazé tará goli goli óre sirif maredde háre, musolmanor átiyar, musolmanor gaar mazé guli fori mori zargói, musolmanor fara ókkol fura di feler, musolmanor femilir mazé, ek femilir mazé fañszon manúic táile ekzon ek zagat, ek zagat ói giyói, bafe fuar loi nofar, fuaye bafor loi nofar, beçiye beça loi nofar, beçaye beçi loi nofar, gura gura masum ókkol endilla házar házar mori zargói. Yián sirif policy gorí tará gorédde yián kiyólla buli hoilé, musolman zati hodin Bormar decor mazé notók, Arkanor mazé tará honódin hókdar boni nofarok. Yián óilde Mogor policy plan. Duniyaittú yián hotá eéngorí buzá foribó de, Bormar gormonottú eéngorí buzá foribó de, e Mog zati hoóde ba Mogor fara hoóde, tuáñrattú hátiyar mari, dhoóñr dhoóñr estemal gorí, helikoptar loi uçí, jet plane loi uçí, aró Ruáingga lidar ókkol, komiuniti ókkol loi dile mili, tuáñrattú mocuwarar sáte ham gorí, Arkan yiánottú Mogore 20 gorí, 90 gorí, pepiya gorí, sák gorí furai fela foribó. Tóile Arkanor zobinor militeri cánti óibo, Bormar gorment kamiyabi óibo, tar bade musolmanor cánti óibo. Etolla añí duniyare yián aros gorídde, duniyaittú ful pito bawat diyóre Mogore de asé mane ki saf diya foribó, Mogor haskabar sodori bodori beggín bondo gorí fela foribó, hál hátiyar modot nogorá foribó. Hás gorí Ruáingga koumottú házar gán buzá foribó de, tuáñra Mog loiyóre miliyóre sip-war gorór, sodori gorór, malfottor anor, goru moic anor, hár ekkán gorór, cúna sodori gorór, dhoilla dhoilla hóraf jinis bebsá gorór, tóile tará háidde máidde loi honó ekkán loi bazi gele goi mosibot foille abar tuáñra Ruáingga far gorai diyóre taráre hána feçor mazé diyóre bolani dór. Etolla tará Arkanor mazé zai zulum gorí faredde. Tuáñra zodi nogoró de óile honódin tará ín gorí nofaribó. Tará húde húde mojbur óiyore Arkanor zobin sári diyóre tará tói mikká za goríbo, tará kessú dinor bútore furai zaibói. Tóile añí buzí faijjí buli acá gorír. Ji maccáf de, ji maccáf, arekkán hotá last question óilde, zin niki ere Bangladecóttu Mog bagire endilla mane Rakhine koum ókkol asé, Mog bagire Bangladecór Bandarban elakattú endilla modot goré. Ennor babote tuñí ki mani hondilla buzó? Ziyán Bandarban elakar mazé Bir Bahadur buli hoiyóre asé, íte Mogor lidar boniyóre zettór mazé ham gorér, héntu bordarottún tará manúic ekule far gorá der aner, endilla dhoilla bodhoilla hóraf obido bek ókkol, obido ham ókkol, hal hátiyar mal beggín íte diyóre héntu ítara parti boniyóre endilla India, Bangladec, zaga yíanor mazé Arkanore azad gorí ekkán kantri banaiyum buli endilla butijja polisi planing ókkol goijjé de endilla hóbor ókkol fúna giyé, endilla añárattú zana asé. Hás gorí Montú yó te endilla mojburani, Mog beci mojburani óile goi, tará endilla hal fottor, mal fottor, háiddo maiddo, tiya foicá beggín modot sodot gorér. Yar baade hás gorí añára Rohingya koume zin tarár loi miliyóre sodori gorér, hás kan tiya foicá dor, tarár dalal boniyóre, tarár hóbor hóbori zanai dor, musolmanore target gorabor, marabor, zaizulum gorabor, jenosaid gorabor. Yián zodi tuáñra ettefak ettehadi boniyóre Allah uggwá asé de zaniyóre nizor wotonor dorod foida goríyore zodi mumikká no goró de tákile, húde húde Mog zati hódin Arkanor mazé Bormar mazé mojbur ói zaiboi, ítarattú nindoriyar mazé dhufi mori zaga foribó, oinno decor mazé zaga foribó, tará Bormar mazé honó sahara no faibo. Tóile añár hotá óilde eddúr, buzí faijjó buli acá gorí. Ji, ji, mastor sáb, one hotá buzái diyé, Allah onore beci beci cúkuriya. Toi aijja añárar program eddúr mazé añára céc gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.